Telegiornali in sardu noi de su mese friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Noas de Eurallumina. S'otu de friàrgiu de su duamilla e dexaseti est una data de importu po Eurallumina. Sa cunferèntzia de servìtzius at donau bia lìbera a torrai a cumentzai sa prodùsida in sa fàbrica de Portuvesme. A donai sa noa, s'assessori regionali a s'ambienti Donatedda Spano, chi arisera at comunicau su resurtu positivu de sa cunferèntzia a sa centena de traballadoris presentis asuta 'e su Palàtziu de Bia Trento in Casteddu. Is operadoris ant agradèssiu sa noa e prantu de prexu po unu resurtu chi pustis su parri contras de su sopraintendenti de is beni culturalis de Casteddu pariat unu bisu. Po fai torrai a partì is imprantus de sa rafineria de bauxite de Eurallumina de Portuvesme, firma de ot'annus, podit cumentzai su contu a s'imbessi, su progetu de duxentus milionis de eurus podit andai a innantis. Sanidadi sarda. Su stampu de bilàntziu de sa sanidadi regionali in su duamillaesexi est de unus trexentus milionis de eurus. Una banda de importu capitali, sa de sa saludi, est in sdarrocu finantziàriu. A pesai de is pranus po s'atùliu in is gastus, sa redùsida de personali, sa unida de is repartus, su bilàntziu sanitàriu presentat unu stampu de una cantidadi ispantosa chi incapas mancu su super diretori de s'Asl ùnica, Sa Tiessa, Fulvio Moirano at arrennesci a tupai. Peristanti, a ndi pesai e a ndi pagai is conseguèntzias funt sempri is tzitadinus, is passientis. Unu de is problemas printzipalis est acapiau a is tempus longus de abetu po fai una visita ispetzialìstica. E pròpiu in custu contu chi depeus ponni atentzioni. Si fueddat meda de mobilidadi passiva in sa sanidadi, est a nai de sa mòvida de is passientis chi po agatai respustas a is abisòngius issoru Fatu fatu detzidint de si movi de sa tzitadi innui bivint. Po cantu pertocat su logu nostu, su Sulcis Igresienti, funt sempri prus is personis chi detzidint de andai deretus a Casteddu po fai visitas ispetzialisticas intamis de andai in is ispidalis e poliambulatorius de Carbònia o de Igrèsias. Flash mob contras a su bullismu. Is pipieddus de is iscolas elementaris de Igrèsias ant bòfiu partitzipai a sa primu gerronada natzionali contras a sa prepotèntzia narada bullismo, promòvia de su Ministèriu de s'Istrutzioni e tzelebrada ocannu su seti de friàrgiu. Is trintatres pipius de sa de cuatru classis setzionis B e D de s'Istitutu Comprensivu Costantinu Nivola de Serra Perdosa ant scioberau su flash mob cumenti a mesu po amostai s'arrefudu issoru a sa violèntzia e a sa prepotèntzia. Su dìciu bogau de su Ministèriu po s'ocasioni fiat unu nou asulu, scolas aunias contras a sa prepotèntzia. Is maistus Cristian Castangia, Rita Puddu e Giuseppina Pili funt cumbintus chi s'edadi scolana siat sa mellus po ddoi prantai su sèmini de sa tolleràntzia, de ingunis nd'ant a bessì unu muntoni de matixeddas chi s'ant a furriai una dì unu padenti mannu e forti de valoris positivus. Casteddu si preparat contras a sa Juventus, sighit sa martza de acòssida de su Casteddu in bista de su disafiu contras a sa Juventus de domìniga meria a noioras mancu unu cuartu. Ispantosu su cuadru de pùbricu in su stàdiu Sant'Elia chi at a registrai su totu prenu. Partida traballosa po is arrubiasulus chi ant a circai de recuperai in is diis chi lompint unus cantu giogadoris po immoi fertus. Peristanti ddoi at unas cantu noas bonas de s'infermeria, andant mellus Borriello e Farias chi ariseru si funt intrenaus in manera diferenti de is atrus. Rastelli fait cunfiàntzia in s'arrecùperu issoru. In prus de Borriello e Farias ddoi at dudas po sa partida manna de domìniga chi lompit, finas e po Sau e Padoin. Peristanti sa Juventus arisera merì, in s'arrecùperu dèpiu a sa partida po sa Supercupa italiana, at bintu dus a zeru in Crotone afortiendi su poderi suu in càbudu a sa classìfica.